Abemi beli lomzantsi Afrika kulo lonke eli bagubhulule iidyasi zabo nanjengoko umsinga obandayo uhlasele iindawo eziliqela kweli, lengqele, ibandayo, nekhatshwa, yimvula, nekhephu kwezinye iindawo. Kulindeleke ukuba iqhubeke impelaveki yonke de kubesekuqaleni kweveki ezayo. Ukanti lo msinga uchaphazeleka nobomi abahlali kwiindawo eziliqela kwiphondo lasentshona koloni. Imimoya ebhudlayo nemvula ezimandla ziqugqisile phantse kulo lonke iphondo lasentshona koloni kwezi ntsuku zimbini zidlulileyo. Abahlali kwiindawo zamatyotyombe ngabona baluvayo ulwamvila, ngakumbi kumatyotyombe akhiwe kwiindawo ezisezantsi. Isixeko saseKapa sithi amagosa walo masipala amanqadanqada ukujonga umonakalo kwezo ndawo zichaphazelekileyo. Power outages were also experienced in Philippi, Pelican Heights, Samora Michel, Strand and Nyanga. The Electricity Department will be attending to all reports. Various roads across the city have been flooded. Kummandla weBholandi ikhephu beligubungele umyezo eMatrosberg eSeres nalapho amaqondo ehle ayakutsho ku-0 degrees Celsius. Umnikazi walo myezo uthi kuya kwanyanzeleka ukuba bawuvale lo myezo ngenxa yeli khephu. It is snowing, snowing, snowing. I'm standing on the stoep of my house. Everything is completely covered in snow. It's the most beautiful day out here. You can't even see the roads. Ukanti iofisi yezanuse zemozulu eKapa ithi lo msinga ubandayo uzokwehla kancinci ngobusuku banamhlanje. Kukhutshwe isilumkiso ke sokuba ezingqele ziqhaqhazelisa amazinyo zikhatshwa ngamaqhwa kulindeleke zigqugqise phantse kulo lonke eli kule mpelaveki.